Helo, enw fi yw Wyn Mason. Dwi'n dod o cefndir ffilm yn wreiddiol, a dyma fy mhrofiad cyntaf o wneud theatr. Mae'r cwrs wedi bod yn hollol wych, wedi mwynhau yn fawr iawn. O'n i'n gweld lot o bobl yn ymweld gyda ni, a cyfle i weithio gyda actorion, a wahanol styles o gyfarwyddo. Mae'r ochr seicolegol i'r peth hefyd, wrth gweithio fel cyfarwyddwr gyda actorion, chi'n creu cymeriad yn rhywbeth pwysig. Felly mae Elen yn cael ni i meddwl amdano'n cymeriadau ni'n hunain, a sut ni'n gweithio, mwyn wedyn gallu dod â hyn i sut ni'n trafod cymeriadau a creu roles i actorion. Mae hynny bod yn gred. Fi'n gweithio gyda Rhwng Dau Fyd ar ddrama newydd. Mae wedi sgwennu'r enw Gwagle, stori am sgwennwr sydd yn cael trafferth yn sgwennu, a wedyn mae fe'n clywed llais menyw lan star am hyn yn rhoi ysbrydoliaeth iddo fe. A wedyn mae'r stori yn datblygu fyna. Mae'n eitha theatraidd a freuddwydiol ac yn lliwgar, a dwi wrth fy modd gyda fe. Gobeithio gallwch chi ddod a gweithio ni o'ch chi fwynhau.